Fi ar y ffordd I gwrdd â Mali Pemberton, sydd yn academydd ac sy'n torri tir newydd mewn ymchwil am beth mae fe'n feddwl I fod yn Gymraeg. Helo! Helo, sut I ti? Iawn, diolch, sut wyt ti? O, neis gweld ti eto. Ewn ni mewn? Ie, bant ni. Ar ôl I ti raddio, o ti wedi penderfynu neu rhywbeth, sa'i wedi clywed bod unrhyw student yn penderfynu wneud, ond treulio dy haf ti yn wneud fwy o waith. Ie. Pam a beth? Yn dilyn, gweithredydd 2020, yn dilyn protestiadau Black Lives Matter pob dim, oedd jyst bach mwy ariannu I prifysgolion ar gael I wneud efo pethau, gwrthhiliaeth, math yna o beth. Beth am wneud prosiect bach ar yr iaith Gymraeg yn y prifysgol, a sut mae pobl di a pobl brown, sut maen nhw'n ymwneud gyda'r iaith, os maen nhw'n ymwneud gyda'r iaith, beth sy'n stopo nhw, beth sy'n gwneud pethau'n haws iddyn nhw. Oedd yna unrhyw beth y beth ti fel ymchwil ti oedd wedi sioco ti? I pobl fi sy'n Cymraeg a sy'n siarad Cymraeg, mae rhywbeth really diddorol yn digwydd, lle fel mae pobl yn compartmentaliso hunaniaeth nhw. Lle wyt ti ar dy hunaniaeth dy hunan? Ges i'r sgwrs efo gorychwylydd fi, gwedodd beth am I ti falle cyfrannu rhan o dy brofiad di i'r prosiect, a gwedes I na fi ddim eisiau o ran tuedd a pethau fel yna. Ond fi'n credu gwedes I na, achos o'n I ddim really eisiau meddwl amdano fe. Mae jyst yn lot I feddwl am, tyfu lan yn y ddinas hefyd, teimlo fel ti'n byw dau bywyd gwahanol, gatref ac yn yr ysgol. A gwir I ti, bydd y cerdded trwy gatref ysgol, oedd e jyst yn teimlo fel o'n i'n cerdded mewn I rhywbeth gwahanol. Yeah. A ni'n mynd nôl at rhywbeth gwahanol ar diwedd y dydd. A I plentyn bach sy'n 4 mlwydd oed, 5 mlwydd oed, mae'n anodd, mae'n lot. A fi'n siŵr oedd cyd-ddisgyblion fi'n teimlo yr un peth. Ond beth ti basically'n siarad am yw fel maen nhw'n gael yn Saesneg, fel code switching. Ti'n gyfarwydd o'r term yna, probably. Yeah. So fel ti'n gwisgo het gwahanol pen ti o gwmpas pobl sy'n siarad Cymraeg, het gwahanol pen ti o gwmpas pobl brown neu fi. A fi'n meddwl, struggle mwyaf fi yw teimlo fel fi ddim eisiau switcho, eisiau fod yr un person o hyd. Odi hwnna'n rhywbeth ti'n meddwl sy'n bosib? Fi wastad yn teimlo fel o ran bod yn ddi, byddai symud mewn I cylchoedd iaith Gymraeg, lle oedd nhw'n cylchoedd really gwyn. O'n i'n teimlo fel, ydw i'n, am I betraying, y cymuned fi wedi tyfu lan gyda, neu ydw i'n, dyle fi fod yn y cylchoedd yma? Achos ti yn y cylchoedd yma oedran yn really ifanc. A fi ddim yn eistedd fynd yn esgus fel, mae wedi bod yn profiad really hawdd. A dyn ni ddim wedi derbyn comments insensitif a comments hiliol ar math yna beth. Fi teimlo fel fi'n mynd trwy proses tebyg jyst wrth wneud fel o rhaglen dogfen yma. Fel fi'n ffindio mwyaf o comfort neu fel fi gallu bod yn fi fy hunan yn llwyr pan fi'n siarad I pobl fel ti, sy'n fel fi. Wyt ti'n meddwl bod dal rhai pobl yn synnu bod pobl fel ni'n gallu siarad Cymraeg? Fi'n credu mae'r ffordd mae pobl arall yn gweld ti yn gallu fod yn anfantais, ond dwi ddim yn anfantais ti di creu, neu sy'n byw trwyddo ti. Mae'n anfantais o ran pobl sydd ddim yn barod I weld pobl brown yn siarad Cymraeg, yn wedig mewn llefydd cyhoeddus neu llefydd gweledol, fel digwyddiadau fel yr Eisteddfod neu Tafwyl, neu digwyddiadau lle mae pawb yn siarad Cymraeg. Bron pob tro fi'n clywed rhywbeth am safon Cymraeg fi, acen fi. Ond ie, mae hwnna wastad yn frustrating, achos mae jyst yn hiliaeth, ond wedi lapio lan mewn rhywbeth gwahanol. Mae'n rhoi ti off, weithiau, mae'n gwneud ti teimlo fel falle ti ddim yn ffitro mewn, ond ar yr un pryd, fi jyst yn teimlo pity dros y pobl sy'n gweud y pethau yma yn y lle cyntaf. A fi'n credu'r peth pwysig yw ddim gofyn am lle o gwmpas y bwrdd, a gofyn am y cyfleoedd yma, a gofyn trwy amser fel mynwch.